Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza. Reka ndabivuge kuri mwiza Yesu, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza. Reka ndabivuge uri mwiza Yesu, uri mwiza, uri mwiza. Mwami, ndakuririmbe, uri mwiza. Reka mvuge icyo wakoze, uri mwiza. Wankunze ntabereye, uri mwiza. Waraje urapfira Yesu we, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza. Reka ndabivuge kuri mwiza Yesu, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza. Reka ndabivuge kuri mwiza Yesu, uri mwiza, uri mwiza. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Twongeye kurenguka ubugira kandi muri ya rendez-vous ya misi yose ku munsi w'Imana mu gitondo. Turaje rero tutanga urakoze. Imbere ya vyose twagomba dushima Imana. Uhoraho Data mwiza, turaguhaye icubahiro kano gatondo, kuko ari agatondo keza, agatondo wongeye kuduha, agatondo k'umugisha, agatondo gatandukanye n'iyindi bitondo vyose twabonye. Watugiriye neza, watwitwararitse, uduhaye kubona umunsi mwiza. None turavuze ngo izina ryawe nirihabwe icubahiro. None Mwami, turaguhamagaje ngo wongere ubane natwe, turaguhamagaje ngo urongore kandi ubandanye kwitwa Imana yacu. Mu izina rya Yesu Kristo, utangurane natwe Mwami muri kano gatondo, kandi uze kurangizanya natwe. Turaguhaye rero icubahiro. Uwo twanse ni wa mubi. Mu izina rya Yesu Kristo, porogaramu yose tubishize mu biganza byawe, kandi turahezagiye abagomba kudukurikirana. Ubagirire neza, babone umugisha, babone ukuboko kwawe. Mu izina rya Yesu Kristo, ubuntu bwawe bubasange umwe wese ahari. Mu izina rya Yesu Kristo, ubiyereke. Abafise imitwaro itandukanye baze kubona inyishu kuri uno munsi. Urakoze ko ugiye kubana natwe. Amashimwe, icubahiro bibandanye kuba ibyawe ubu n'ibihe bidashira. Mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Nshuti bakundwa, n'akandi kanya keza aho tugiye guhimbaza Imana tuvuga ubukuru bwayo. Hanyuma nitwaheza, turaheza dusengere amashikanwa, hanyuma dukurikije ku ijambo ry'Imana. Ku ngoma, ari ku ngoma, ku ngoma, yaranesheje urupfu, yarumize bunguri. Umwami Yesu ari ku ngoma, ari ku ngoma, ku ngoma, ari ku ngoma, ku ngoma, yaranesheje urupfu, yaruminze bunguri. Umwami Yesu ari ku ngoma, ari ku ngoma, ku ngoma, ari ku ngoma, ku ngoma, yaranesheje urupfu, yarumize bunguri. Umwami Yesu ari ku ngoma. Tugushime kandi tunezerwe. Kazere, Umwami Yesu ari ku ngoma, ari ku ngoma, ku ngoma, ari ku ngoma, ku ngoma, yaranesheje urupfu, yarumize bunguri. Umwami Yesu ari ku ngoma. Uraganje, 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 Mesiya, uraganje, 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 Mesiya, uraganje, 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 Mesiya, Ushizwe hejuru, ushizwe hejuru, ushizwe hejuru, ushizwe hejuru, Mesiya, ushizwe hejuru, ushizwe hejuru, ushizwe hejuru, Mesiya, ushizwe hejuru, ushizwe hejuru, ushizwe hejuru, Mesiya, Uraganje, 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 Mesiya, uraganje, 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 Mesiya, uraganje, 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 Mesiya, Uraganje, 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 Mesiya, uraganje, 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 Mesiya. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Iyo Mana iraganje, iyo Mana niyo ikwiye gushyirwa hejuru. Tugeze rero mu wundi mwanya mwiza, wa mwanya tugiye gutanga amashikanwa. Ijambo ry'Imana riravuga ngo igihe cyose dukoranye dutange ibimazi, dutangire Imana ibimazi, kuko ikimazi Uhoraho arakinezerererwa. Nuko rero tugiye gutanga amashikanwa. Aho uri uzingurure mu mufuko wawe, hanyuma utange ikimazi Uhoraho anezerererwa. Nuko reka dusenge Imana, dusengera abatanze amashikanwa. Uhoraho Data mwiza, twongeye kuguha icubahiro, tugushimira Mwami ku bahungu n'abakobwa bagutangiye amashikanwa n'ibimazi. Reka rero bino bimazi bimere nk'umubavu ukumogera, biduge kandi bishimwe nawe, maze uhezagire abitanze, uhezagire aho bakuye, uhezagire indimiro zabo, uhezagire ubuziyo bwabo, ubahe umugisha. Abakuye Mwami mu budandaji, uhezagire ibicuruzwa byabo kandi ubagirire neza, babone umugisha. Ijambo ryawe riravuga ngo uzohezagira ibikorwa by'amaboko yacu. Turagushimye rero, turakwingize rero ngo aya mashikanwa ibyo agiye gukora Mwami bizovemwo ikimazi kugira ngo vyagure n'igikorwa cawe. Urakoze, amashimwe icubahiro birushize kuba ivyawe ubu n'ibihe bidashira, mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Nuko turashimiye abatanze amashikanwa. Na wewe uri kure kumbure urashobora kwifatanya natwe mu gutanga ishikanwa. Urashobora gutanga ugashira kuri, ugacisha kuri Lumicash, ni 62 66 29 50 Yesu avisi. Murakoze, Imana ibahezagire kugiye gukora igikorwa nk'icyo. Nuko tudatebeje tugiye kumva amajambo y'Imana, ariko imbere y'uko twumva amajambo y'Imana reka dusengere ugiye kuvuga kutubwira amajambo y'Imana, dusengere n'ijambo. Data mwiza, turaguhaye icubahiro, turagushimiye ko uri Imana idukunda kandi twitwararika, uzi ivyo dukeneye mu buryo bw'impwemu, uzi inyota dufise, uzi inzara tufise, no mu buryo bw'umubiri byose Mwami uratwitwararika. Turasengeye rero ijambo tugiye kumva kugira ngo Mwami mwiza rize guhembura imitima igiye kuyumva, igihe rigire aho ridukuye n'aho ridushikanye, ridukize ndetse rizane benshi kuri wewe uzoba ukoze. Turasengera rero n'abagiye kuryumva, ubugurure amatwi, ubugurure imishaha kugira ngo baryakire, ribibwe Mwami mu ndimiro irimwo akabombera kugira ngo rize ryame ivyamwa vyinshi. Urakoze ko ugiye kwigaragaza biciye mu ijambo ryawe. Amashimwe icubahiro birushize kuba ivyawe ubu n'ibihe bidashira, mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Nuko tugiye rero kumva amajambo y'Imana. Nk'uko mubibona muri kumwe na Pasiteri Yves Bavumiragiye, niwe agiye kudushikiriza ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kumva ijambo rivuga ngo guhitamwo inzira yo gucamwo. Haleluya! Guhitamwo inzira yo gucamwo. Turi muri rwa rukurikirane Imana yaduha rw'ingo, rw'igicaniro mu ngo. Igicaniro rero mu ngo birakenewe ko ababa mu ngo dutahura mbega Imana idushaka kwiki, mbega Imana ishaka ko tugenda gute, mbega Imana ishaka ko tugendera mu nzira iyihe, kuko hari inzira nyinshi. Nivyo rero iyi thème rero y'uyu munsi ni guhitamwo inzira yo gucamwo. Haleluya! Tugiye kwifashisha amajambo y'Imana dusoma mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice c'indwi. Turasoma imirongo ibiri, umurongo wa 17, wa 13 n'umurongo wa 14. Hanyuma turaza guca dusoma muri Zaburi ya mbere. Umurongo wa mbere gushika kuri gatatu n'ayo majambo tugiye gusoma. Reka tugusabe wifatanye natwe mu kumva ayo majambo tugiye gusoma mu izina rya Yesu Kristo. Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo, igice ca 7, umurongo wa 13 na 14. Umutwe w'amajambo uravuga ngo: "Irembo rifunganye." Muce mu irembo rifunganye, kuko irembo ryagutse ni inzira y'igihamo, ari byo bijana abantu mu bahonero, kandi abahaca ni benshi. Ariko irembo rifunganye ni inzira ntoya, nivyo bijana mu bugingo, kandi abahabona ni bake. Amen, haleluya. Reka tugire ko duce dusoma no muri Zaburi ya mbere, igice ca mbere, kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa gatatu. Haravuga ngo: Hahigwa umuntu agendera, hahigwa umuntu atagendera mu nzira z'ababi, adahagarara mu nzira y'abanyabyaha, aticarana n'abacokoranyi. Ariko ibimuhimbara biri mu vyagezwe vy'Uhoraho, kandi ivyagezwe vyiwe nivyo ashira ku mutima ku murango no mw'ijoro. Azoba nk'igiti gitewe hafi y'imigezi y'amazi, cama igihe caco, ibibabi vyaco ntivyuma, icakora cose kizomuberako. Amen, haleluya. N'aya majambo tugiye kwigira hamwe muri kano kanya. Ijambo ry'umutwe, nk'uko twavyumvise, rivuga ngo: "Guhitamwo inzira yo gucamwo." Ico twovuga ni iki? Ni uko hariho inzira nyinshi, ariko ubutumwa bwiza nk'uko twabwumvise buvuze inzira zibiri: inzira ngo y'igihamo, inzira yagutse, n'inzira ntoya. Yesu ashimwe cyane. Ngo inzira yagutse ngo icamwo abantu benshi, kandi ngo ni inzira y'igihamo, ngo abayicamwo ni benshi. Uyu munsi hari ibintu byinshi bishobora kudutuma, iyo hageze ko tugenda, duca duhitamwo gukurikira ahantu abantu benshi bariko baraca. Bituma dukora ibintu byinshi, ibintu abantu benshi bariko baracamwo. Ariko ijambo ry'Imana ni ryiza, ritubwiye neza cyane ngo duce mu nzira ifunganye. Muce ngo mu irembo rifunganye, kuko irembo ryagutse ngo ni inzira y'igihamo. Ijambo ry'Imana rero ntiribesha, kandi riko riraduhanura ngo duce mu nzira ifunganye. Ijambo ryo rirazi yuko hari inzira ifunganye n'inzira ntoya, kandi umuntu Imana mu kumurema yamuremye mu ishusho yayo, kandi imuha ubwenge, imuha gutahura iciza n'ikibi. Haleluya. Muri uko gutahura rero iciza n'ikibi, yaramuhitishijemo. Haleluya. Kuko yaramuhaye ubwenge, ubwenge busumba ubwo yahaye ibindi biremwa byose. Nico gituma umuntu atafise ico ashobora kwireguza imbere y'Imana. Ijambo ry'Imana rero riza nk'irigirante, nk'iridukebura, riza nk'iritumurikira. Haleluya. Uyu munsi rero ririko riratubwira guhitamwo inzira ifunganye, kuko ngo inzira yagutse ni inzira icamwo n'abantu benshi cyane, kandi ngo ni iy'igihamo, hariyo ibibi, nta vyiza biriyo. Mu nzira yagutse harimwo ububeshi, mu nzira yagutse hariyo ubusambanyi, mu nzira yagutse harimwo ubusuma, mu nzira yagutse harimwo ibibi vyose. Ngo ni inzira y'igihamo, niko ijambo ry'Imana rihejeje kutubwira, ngo duce mu nzira ifunganye, kuko irembo rifunganye n'inzira ntoya ni byo bijana mu bugingo. Haleluya! Kandi abahabona ngo ni bake. Haleluya! Ndakwifurije kubona iyo nzira ifunganye, kandi si ukuyibona gusa, kandi ndakwifurije no kuyicamwo. Yesu ashimwe cyane. Amen. Inzira ntoya ngo icamwo abantu bake. Yesu ashimwe cyane. Ndakwinginze wowe uri kuranyumva ngo ntugende mu gikundi, ntugende muri aho hantu abantu bose bariko baraca, ntugende muri iyo nzira abantu bose bariko barahurumbira. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ni inzira y'igihamo, ahubwo ca muri iyo nzira ntoya. Haleluya! Amen. Ngo ni inzira y'ubugingo. Haleluya! Amen. Navuze ngo Imana mu kuturema, Imana mu kurema umuntu yaramuhaye ubwenge kandi iramuha gutahura iciza n'ikibi. Haleluya! Uyu munsi, kano kanya, iri jambo rije kutubwira ngo duce mu nzira ifunganye, inzira ntoya, kuko ngo ariyo ijana mu bugingo. Yesu ashimwe cyane. Inzira yagutse twumvise ngo nta handi ijana atari mu gihamo, ariko inzira ifunganye ngo ijana mu bugingo. Ikintu gitangaje rero ni iki? Nuko abantu benshi usanga banka ubugingo, bagahitamwo ibibi. Ariko iri jambo rije nk'imburi kuri wewe naje muri rwa rukurikirane rw'ingo, rw'igicaniro, ingo Imana ishaka mu ngo. Imana iriko iraduhamagarira kujana guhitamwo inzira ifunganye, kuko ariyo nzira ijana mu bugingo. Sinzi rero inzira wewe uri kuracamwo, ariko ijambo ry'Imana ryoryo ritubwiye ngo duce mu nzira ifunganye, kuko ariyo nzira y'ubugingo. Zaburi ya mbere nayo iratubwira nyene muri urwo rukurikirane rwo guhitamwo inzira dukwiye gucamwo, ngo hahigwa umuntu atagendera mu nama z'ababi. Haleluya! Iyo uriko uraja muri ya nzira yagutse, usanga hariyo abantu babi bagukwegera, ndetse bakubwira ngo ingo tujane, ingo tujane, kuko usanga ari inzira abantu benshi bariko baracamwo. Iyo ugiye rero muri iyo nzira, uhwana n'abaguhamagara bagutwara muri vya bibi bariko baragenderamo. Ariko ijambo ry'Imana ariko riravuga ngo hahigwa umuntu atagendera mu nama z'ababi, atahagarara mu nzira ya nzira iragarutse, adahagarara mu nzira y'abanyabyaha. Yesu ashimwe cyane. Ngo tureke guhagarara mu nzira z'abanyabyaha, tureke kugendera mu nzira z'abanyabyaha. Twumvise ko ya nzira yagutse, ya nzira yagutse ngo ariyo ijana mu gihamo, ijana mu vyago, icamwo benshi usanga baryohererwa kugenda ahantu abandi bariko baraja. Abantu benshi usanga baryoherwa kugendana n'abandi bantu benshi. Nico gituma muri iyo nzira usanga hariyo abantu benshi. Ariko ijambo ry'Imana muri Zaburi ya mbere iriko iratubwira ngo adahagarara mu nzira y'ababi. Ndakwifurije kudahagarara mu nzira y'ababi. Ngo umuntu aticarana n'abacokoranyi. Muri ya nzira yagutse usanga hariyo abantu bacokorana, usangayo abacokoranyi, usangayo ababeshi. Uyu munsi ikinyoma usanga abantu baragisasiye indava. Umuntu arabesha, akiyita umuhizi, akiyita umuntu agezweho kubera yavuze ivy'ububeshi. Ariko wewe, ijambo ry'Imana ririko riratubwira. Ngo ntujane n'abacokoranyi, ntujane n'ababeshi, ya ntujane n'abo bantu bakora ibibi. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ababi ntibazomera batyo. Abagendera muri ya nzira ifunganye, ya nzira y'ubugingo, ngo bazomera nk'igiti gitewe hafi y'imigezi. Igiti gitewe iruhande y'umugezi ngo cama gitotahaye, ibibabi vyaco vyama bitotahaye, kandi ngo kirama. Haleluya! Ndakwifurije rero kuja muri ya nzira y'ubugingo, kuko muri ya nzira y'ubugingo niho uzomera nk'igiti gitotahaye, niho uzomera nka ca giti gitewe iruhande y'umugezi, niho uzokwama ivyiza, kuko ngo ico tubiba nico twama. Yesu ashimwe cane. Niwabiba ivyiza, uzokwamura ivyiza. Niwabiba n'ibibi, umenye ko atakindi uzokwamura atari ibibi. Ngo ico azokora cose kizomubera co. Haleluya! Ugendera muri ya nzira nziza, ugendera muri ya nzira ifunganye, ugendera muri ya nzira y'ubugingo, ngo ico azokora cose Amen. kizomubera co. Haleluya! Ndakwifurije kuca muri iyo nzira kugira ngo ico uzotumbera cose, ico uzokora cose, kizokubere uko nyene. Haleluya, haleluya! Imana ishimwe cane. Sinzi rero ivyo uriko, inzira wahisemwo gucamo. Ngomba ndangize ko si ndagutevya. Ndashaka rero ngo wongere wiyumvire: mbega ndiko ndagenda gute? Mbega ndiko ndagendera mu vyagezo vy'Uhoraho? Mbega ndiko ndagendera muri ya nzira Uhoraho ashaka ko ncamwo? Mbega ndiko ndagendera muri ya nzira ifunganye? Batubwiye ko iyo nzira ifunganye icamwo abantu bake. Mbega wowe nturi mu nzira irimwo abantu ibihumbi n'ibihumbi, kubera wabonye ariyo nzira abantu bariko baracamwo ari benshi, nawe ukavuga ngo reka tujane n'abariya kuko niho mbona umenga ariyo nzira nziza? Ariko ivyo n'ibihenda amaso, mwene data. Inzira irimwo iracamwo n'abantu benshi ni inzira y'amahonero. Ndakwifurije rero guhitamwo neza. Mbega uriko uraca mu nzira iyehe? Ndakwifurije guca muri iyo nzira Uhoraho yatubwiye, inzira ifunganye, inzira icamwo abantu bakeya. Nturabe ngo nuko iriko iracamwo bakeya, irabe wewe, urabe n'ivyo uriko urakora. Mbega ivyo uriko urakora biriko biragutwara muri ya nzira ifunganye, canke ivyo uriko urakora biriko biragutwara muri ya nzira benshi bariko baracamwo? Kuko urabona ku kazi iyo ukora abandi bariba, ukavuga ngo naje sinosigara inyuma. Ubu hari ubukene, uravuga ngo ko mbonye agatru, ko mbonye ahari aho nocisha kugira ngo nyonore, reka nyonore, n'abandi baranyonoye. Kubera mbonye abandi bariko barasambana, reka naje nsambane. Ko mbonye abandi bariko bariba, reka naje nibe. Ko mbonye abandi bariko barabesha, reka naje nibeshe. Ko mbonye abandi bariko bigenza nabi, reka naje ngende nk'uko abandi bariko baragenda. Ubwo bugingo buragashira. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo duce mu nzira ifunganye, n'inzira icamwo n'abantu bake. Ndetse hari n'abakubona, hari abatubona turiko turaca muri ya nzira ifunganye, bakatubona umengo turi inyakamwe, bakabona umengo turi ibirofa, bakabona umengo nta bwenge dufise ya, ariko turabufise. Haleluya! Kuko turiko turaca mu nzira Uhoraho ashaka ko ducamwo. Haleluya! Ndakwinginze rero, wewe wariko uraca muri iyo nzira ya iriko iracibwamo n'abantu benshi, utahure ko ari inzira y'amahonero, utahure ko ari inzira y'igihamo, utahure ko atahandi ishikana atari muri gihenomu. Yesu ashimwe cyane. Amen. Tugiye rero gusengera uwo bayitahuye, yumvise rino jambo rikamukorako, akabona ko ibyo ariko aragenderamwo, akabona ko inzira yahisemwo ari ya nzira irimwo iracamwo abantu benshi. Wewe wumva ugomba guhindura, wewe wumva iri jambo rikoze ko uvuga ati: "Ndagomba guhindura, ntoranye, mpitemwo inzira yo gucamo nziza, mpitemwo inzira y'Uhoraho." Niwe tugomba dusengere. Ndagomba usubiramwo ano majambo ngiye kuvuga kugira ngo wiyegurire Imana, uve muri ya nzira y'ubuzimire wari kuracamwo, hanyuma uze muri ya nzira y'ubugingo Imana ishaka kucamwo. Usubiremwo ano majambo: Mwami Yesu, Mwami Yesu, ndatahuye ndatahuye yuko wewe ari wewe nzira, ukuri n'ubugingo. Ndatahuye ko inzira nariko ndacamwo ari inzira benshi bariko baracamwo, atahandi ishikana atari mu mahonero. None rero Mwami, ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Ndahakanye ivyitwa ibyaha vyose nariko ndakora kubera nariko ndaca muri ya nzira y'ubuzimire. Ndavyatuye, ndavyanse. Uhereye none ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Reka rero umpe guca muri ya nzira ifunganye, ya nzira wambwira yuko ariyo nzira y'ubugingo. Urakoze rero kurokoye ubugingo bwanje bwariko burinjira mu mahonero, ukaba ubuhaye guca muri ya nzira atahandi ijana atari mu bugingo. Urakoze, ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Tugiye rero kugusengera, twongere twandikishe izina ryawe muri ca gitabo c'ubugingo. Wewe wumvise yuko uvuye muri vya bibi wari kuracamwo, muri ya nzira y'amahonero wari kuracamwo. Data mwiza, turasengeye umuhungu n'umukobwa kuno muri kano gatondo yemeye guhindura ubugingo bwiwe, yemeye kukwiyegurira, yemeye kuva muri ya nzira y'igihamo yari karacamwo, akemera guhindura agaca mu nzira y'ubugingo. Reka rero umugire neza mu izina rya Yesu Kristo. Turandikishije izina ryiwe muri ca gitabo c'ubugingo. Reka urifute mu gitabo c'ivyagirije. Mwamuhereye none abaye umwana wawe, abaye umwana w'Imana. Urakoze rero kumugiriye neza kandi umwakiriye muri rwa ruhongore rw'abana bawe. Amashimwe, icubahiro bibandanye kuba ibyawe ubu n'ibihe bidashira, mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Wewe rero wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, turagukeje, turagukeje kandi Imana iguhezagire. Reka turangize dushima Imana ku byakoretse byose, dushimira Imana ku bw'ijambo ryayo, dushimira Imana no kuri mwebwe mwakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanyu. Data mwiza, turaguhaye amashimwe, turagukengurukiye kutugiriye neza kuri uno munsi udasanzwe. Twumvise ijambo ryawe kandi twahisemwo kuva, Mwami, muri ya nzira y'igihamo, ya nzira yacamwo n'abantu benshi. Turahinduye, tugiye guca mu nzira ifunganye, ariyo nzira y'ubugingo. Turagushimiye rero ku byo wadukoreye, turagushimiye kuri iryo jambo ryiza ryakijije ubugingo bwacu, turagushimiye no kuba bakiriye, bakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Ubagiriye neza, natwe tugiriye neza. Ibisigaye nuhabwe icubahiro ibihe byose. Nuko amashimwe, icubahiro bibandanye kuba ibyawe ubu n'ibihe bidashira, mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Turabashimiye rero mwese mwadukurikiye kandi Imana ibahezagire. Bye bye.